Полици ӗҫченӗ тата Хӗл Мучи, пӗрлештерсен вара шур сухаллӑ йӗрке хуралҫи. Шӑпах вӗсем Чӑваш Ен тӗп хулин урамӗсенче ӗҫлерӗҫ, водительсене чарчӗҫ. Ҫӗршывӗпех пуҫарнӑ акци ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 10-мӗшӗччен пырӗ. Хӗл Мучи ҫул ҫӳрев йӗркисене пӑхӑнмаллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Шур сухаллӑ йӗрке хуралҫине курсан водительсем тӗлӗннине пытармарӗҫ. Ҫапах та шурӑ хура тӗслӗ патак чарӑнма хушнине тимӗр ут ертсе пыракансем пӑхӑнчӗҫ. Машине надо пристегиваться обязательно, да? Она пристегивается, я видел. Молодец, она, я ее хвалю. И поэтому мы ей подарочки дадим. Ҫул урлӑ мӗнле каҫмалла? Мӗнле светофор ҫути ҫул урлӑ каҫма ирӗк парать тата ытти те. Хӗл Мучипе Юр пике ҫул ҫӳрев йӗркисене пӗлнине ыйтрӗҫ. Ӑна тимлени пурнӑҫра пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Водителӗн тӗпренчӗкӗ шур сухаллӑ йӗрке хуралҫипе тӗл пулнипе савӑнчӗ, сӑвӑ каларӗ. Здравствуй, дедушка Мороз. Уж случайно не завез, может печку затопить, чай горяченький налить. А быть может, ты устал, пока тучи держал. Ляг немножко отдохни, Хӗл Мучипе Юр пике саламлани водительсене хавхалантарчӗ. Ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулма, йӗркене пӑхӑнма шантарчӗҫ вӗсем. Паянхи кун эпир ҫул ҫине общество советпа пӗрле тухнӑ. Пирӗн ҫак акци полицейский Хӗл Мучи ячӗпе ҫыхӑннӑ. Эпир ҫак кун водительсене ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнма ыйтасшӑн. Тата та вӗсем ҫул ҫинче яланах тимлӗ те асӑрхануллӑ пулччӑр. Ҫӗршывӗпех пуҫарнӑ акци пӗр уйӑх пырӗ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн 10-мӗшӗнче вӗҫленет.